prijatelju. Evo, prijatelj, jedna reč, a tako retka. Treba popiti kafu od ponedjeljka do petka. Pazite gde, pazite s kime. Prijateljstvo danas je poput zime. Prijatelja puno ima. Ne znamo šta ćemo s njima, a u stvari to je samo farsa. Kao da smo pali s Marsa. Dvoje, troje, svelo se na to. I to troje čuvajte kao zlato. Sve ostalo gumicom pobriši. Iz memorije prijatelja izbriši. Čuvajte to malo prijatelja, u kapu vode na dlanu, jer zaista su malo. Neka ti je do njih samo stalo, samo do prijatelja.